Tunia ini sei diuva kadei chu vantil thudol chungchang thu ini kihoulim diuva kadei ahi. Internet kahung lutna hile, tulai tah hin vantil thudol kihilna hi athang mama jengin. Hijeh chun ken jong hiche phat kilem hi kahin lah a, Bible a kona vantil thudol ipi ti kisei em ti chu kahin seidoh got ahi. Midang sei chu aphamoi, ase kati got ahipoi. Hihenlang jongle ken jong kamu dan Bible a kona kichen tah kamudoh hiche ahi ti chu ATM channel viewer jong nahet soh kei diu kadei jeh a kahin sei got ahin. Hijeh chun phatah kei chan ngai hitiuve. Mun danga najah a, nangai a nahet be na bana chu, chulai muna jong hi nahet be kit ding ahi. Ken jong mi thusei kangai a, kahet be lou tamtah kahet ahi. Dih kasah hihen, dih kasah lou hijongle, hichu kei a dinga kalse bena kalah a, ka Bible simna strategy tamtah semphatna kaman ji ahi. Hiche banga chu nanghon jong Pathen thu hi ikholna a nanei soh kei thei diu hi, tahsanna kalse bena inei soh kei thei diu hi kadeisah mama jing chu ahi. Chule akihil ho kana ngaina lah a chun, avel vel jong kangai in thu tamtah kangaidoh in. Abang kah lah lah chu Bible a asei hitam, asei lou hitam kihe talou, thu kidang tahtah kajah jong um ahi. Hiche ho tobang lung opkaina tamtah ho chu muchet thei ding le hilchet thei dinga chu, ken jong tunia Bible pansa a vantil thudol chungchang thu hi kahin sei got ahin. Hijeh chun lungkeh hong peng a nangai kit hitiuve ti chu kaseidoh nomin. ATM channel viewer jouse, Pathen in Lhagao Theng in ilungkot u hong intin, Pathen thu hetthem theina eipe jing tauhen ti chu kataona ahi. Chule akihil ho chu kavejap in ahile, thil kidang tah kamudoh kit khat chu, ama ama houbung, ahiloule eiho houbung, tahsan dol a chu hitobang ahin, kinelna thei tamtah um henlang hijongle, min tahsan hijongle, eiho ikipui jang pou le apha ei jing e ti tobang khat a, houbung huitupna meimei khat nana thu kihil hi kajadoh in na. Hiche ho tobang jong hi ivetna hile, houbung mi ho tahsanna hi isuh down mama jing diu khat in kahe in. Tahsanna a ikalsang be theilou diu dan hi tamtah kamudoh in, khoh kasa mama in. Tahsan kiti hi houbung base ding ahipoi, chuteng tahle society base ding ahipoi, tahsan kiti hi Bible, biblical doctrine mong mong a chu bulphu ngai ahi. Hijeh chun mipi ho hin phatah kei cha Bible ipi asei em ti pa joh ihet ngai. Chuteng tahle tulai teacher tamtah in, ahiloule Bible hil tamtah in abol khat chu seminar paper tobang khat a simlhah tho jing a, eiho tahsanna hi tobang khat tia na, mipi seipeh lhah jing tobang khat athouvin, Bible hiti chet chet, hiti chet chet a asei tia, tahsanna houbung suhhat ding dan le bulphu ding dan pa hi abol alhom mama jing e ti khat hi kamudoh in, khoh kasah mama khat chu ahi. Tunia kahin sei ding vang hi, Bible hiti chet chet a asei dan ho hi kahin komu ding ahin, natahsan nau asuhhat mama ding katahsan in, chuteng tahle hiche houbung khat tuma dinga seigu kahipoi. Vannoi leiset kolning li sunga um koi hile Christian kahi, Jesu tahsan kahi, huhhingna nei kahi, Bible hi ka Pathen thu ahi ti pom jouse dinga lah theidol le san theidol soh kei dinga kasei got ahin, houbung khat focus hilou ahi ti kaseidoh nom ahi. Hijeh chun phatah kei chan ana ngai hitiuve ti chu kaseidoh nom ahi. Ahile phat suhlut lou helin ithu a, i subject uva ana lut ta hitiuvin. Amasapen a ikipatna diu Bible chang khat kasimdoh nom in. Second King bung 6 chang 14 a pat 17 chan hi hin sim kate. Hichea hi Elisha le asohpa thusim khat ahin, Bible in ipi asei em ti chu gave hitiuve. Chuin Pathen mipa sohpa chu matah a athodoh a apotdoh le veuvin, mipi janel in khopi chu sakol ho le kangtalai toh ana um kimvel un ahi. Chuin asohpa chun ajah a, O hepu, iti ding hitam, ati. Chuin aman adonbut in, Kicha hih in, ajeh chu eini lama pang ho chu amaho lama pang ho sangin atam jouvin, chuteng tahle ahat jouve, tin adonbut e. Chuin Elisha taovin, Pakai, katao ahi e, kasohpa hin amu theina dingin amit hadohsah in. Chuin Pakai jong gollhangpa mit ahasah in ahile, aman amudoh tai. Chuin veuvin, Elisha kimvela molsang chu sakol le meikang talai ho ana dimset tan ahi. Semtila chu mihem akipala chonset a alhah pet a chu Pathen in lhagao lenggam imu theina lou diuva imit u eisenpeh u ahitan, hiche mit kiseng pen chu Elisha sohpa chu ahin hondoh peh a, vantil janel simsen louvin aumpi lhon dan chu ahin vetsah hiding dan ahi na. Ajou teng jongle vangam ilhun teng tahleh eiho jong Pathen in hiche mit chu eihondoh peh uva, lhagao lenggam chu imu thei diu ahitan ahi. Sopite ho, hiche thusim hi history tahtah ahin, fairy tales tobang, folklores tobang maimai hilou ahi. Elisha le asohpa hinkhoa vantil thusim hi atahtah ahin. Hiche tobanga chu nang le kei hinkhoa jong Pathen in semtil a avantil ho ana manchah jing banga hi, tuchan geiya hi hiche vantil ho hi nang le kei hinkhoa hi natohsah jing nalai ahi ti hi kimudoh thei. Hia chu vantil chungchang thu hi kisei teng tahle, ipi ham, ginchat thudol khat mo seisei hipouvin, thu tahtah sei hiuvin. Chuteng tahle hiche heavenly beings kiti ho loi, hiche vantil ho loi hi aum momo nge ti hi kichen tah a kimudoh thei chu ahi. Hia chu kasopite ho, vantil natahsan hinam? Ken vang katahsan in, nang jong natahsan ngai hi, ajeh chu Pathen thun kichen tah a eihil u chu ahi. Chuteng tahle vantil tahsan kiti apoimo dan chu, nitin phattin a hi mihemte huhhingna lampi tohgona dinga hi kisaboi jing vanmi ho hiu ahi. Elisha sohpa bang hin imit le mu kikeu henlang, hiche vanmi ho loi hi mu thei tave leu hen, mihemte huhhingna ding le lhepna gal isat nauva hi ichan geiya eiho huhhingna dinga kisaboi ham ti hi imudoh thei diu ahi. Hia chu tunia hi thumo seisei hipouvin, ihuhhingna diu, chuteng tahle lhepna gal isatna diu le Pathen toh ikineina diuva, gunchu tah le ulpai lenglunga mihem kampao kisei le natong gunchu jing tah khat vanmi ho ikimvel uva hi um jing ahi. Hiche chungchang thu ho chu sei ding ihiuve tunia hi. Hia chu thu maimai hilou ahi ti kaseidoh nom e. Hia chu vantil thudol natahsan le natahsan lou dan hin nalhagao hinkho jong asuhkhah thei. Hia chu thu poimo tah ahi ti hi tunia iseidoh nom u ahi. Vantil kiti hi Bible pumpia hin 285 time reference kimu ahi. Concordance dictionary ho ivet na hile na. Chuteng tahle Revelation lekhabu maimai sea jong hin 77 times reference um e ti chu kichen tah a kimu ahi. Hitobang tah a, avel avel a tamtah vei kisei heavenly beings khat chu ahi mo hi. Hia chu ivet teng ahile, Bible in thil khat vel tamtah asei hijongle, thil khat maimai asei ho ban khu poimo tah a kila ahi. Ahile tua 200 val cheng, 70 val cheng ho kisei kiti chu na, poimo mong mong tina ahi kasopite ho. Hichu nilkal thei mong mong hilou hel ahi e. Vantil kiti hi Hebrew pao a chun malak akitin, Greek a chun angelos akitin, sapte chun angels atiu ahi. Hichu a meaning ipi ham tile, thupu lhangsam ahilou ahile messenger tina ahi. Tunia jong nangho henga Bible thu hetsah dinga lom kahetsah chu ken jong angels na khat katohna ahi. Na. Chuteng tahle, Pathen a kona mihemten thu hetsah dinga poimo chengse hetna dinga Pathen vantil ho ana manchah. Hiche a chu amaho chu thupu lhangsam angels kiti ahi. Hia chu vanmi ho sehseh chu angels ahipon. Nang le kei jeng jong hiche angels na chu itohna um ahi ti chu ihetsoh kei diu ti kaseidoh nom ahi. Bible a hin angels, vantil, ahiloule thupu lhangsam kiti ho loi hi jat chom chom in imu um in, Gabriel kiti ho, cherubim kiti ho, seraphim kiti ho, simdoh thei um in ahi. Chuteng tahle, abang loi in Michael jong atiuvin, ahinla kasopite ho, thu kihilna hi phatah keicha ngai tiuvin, atopna lam le Michael hi koi mong mong ham ti kahin sei ding. Ajeh chu hiche hi hetkhel tamtah um in, hia chu achaina lam le phatah keicha kahin sei ding ahin, achaina chan nangai lou ahile na miss ding. Hia chu Michael hi koi ham ti nahetchen nom ahile phatah keicha nangai uvin te. Chuteng tahle tulai Apocrypha Bible jat chom chom jong, chuteng tahle Enoch lekhabu kiti ho jong um in, vantil min Bible a kisei lou tamtah kisei um ahi. Ahinla hiche ho canonical inspired lah a jao lou jeh a chu, eiho kihilna tahsan bulphu detna dinga manchah tahtah thei pon. Amavang biblical doctrinal ahiloule theological address bolna dinga chu khatvei vei le apoimo chang um jongle, hitobang hi eiho tahsan bulphuna thei poi ti chu kaseidoh nom ahi. Hia chu tunia hi Bible in vei tamtah avel vel a, amin phah jing vantil kiti hi thu poimo tah ahi a chu, hiche thu hi kasei ding ahin, chuteng tahle presentation thupi tah hin bol gu jong kahi pon. Bible chang kahin simlhah a, hiche Bible chang isimlhah dungjuiuva chu Bible in vantil ho hitia asei ho, chuteng tahle ahung kisem dan asei ho, chuteng tahle ipi natoh ding ham, ipi abol u ham, eiho dinga ichan geiya poimo ham ti ho asei ho hi Bible ihin simdoh dungjuiuva chu ihin seidoh diu ahi. Hijeh chun phatecha nei ngai hite uve. Amasapen a Bible chang isim diuva kadei chu Nehemiah bung 9 chang 6 hi ana sim masa hite uve. Nangma bou Pakai nahi, nangman van nasemin, van le van ho ngei sunga um ho jouse jong naseme atin ahi chu. Ipi seina ham ti, sappao a khu ivet na hile, heavenly host ati. Heavenly host kiti chu koimacha kinel tam ngailou a, angels, vantil ho ahiuve tina ahi. Hia chu Pathen in van le leiset jouse jong asemin, vantil ho jong aseme atina ahi. Semtil a chu Pathen in mihem asem ahin, hiche tobanga chu vantil ho jong Pathen sem ahi tina ahi. Oh, amaho machama hung umdoh jing ahipoi. Na, Pathen in asem ahi, ti chu kichen tah a Pathen thu chun eihil u ahi. Labu number 104 chang 4 na chu isim kit ding ahile, avantil ho, lhagao ho sempa ti kit in, chuteng tahle Labu number 8 chang 5 na chu isim kit ding ahile, ajeh chu nangin vantil ho sangin themkhat bou nanoinun sah in, chule jana le loupina lallukhuh nakhuhpeh e, ati. Hia chu vantil ho hi Pathen sem ahi. Amavang, mihemte hi vantil sangin nuinung diuvin nakoi e, ati. Hiche vet ding ahile, thil address thei tamtah aumin. Vetsahna chu vantil toh mihem hi koi chungnung jo, koi nuinung jo ham, ti eimaho mihem logical sense a jong tamtah seidoh ding um thei tho ahi. Ahinla Bible in asei nom thupi pen hi ivet ding ahile, mihemte chu chonsetna lha ahiuvin, vantil ho vang chu chonsetna lhalou, Pathen laltouna kimvel a, tuchan geiya chonset toh kimat lou a natong jing ho chu ahiuve ti chu, hiche ho tobang gikhenna khat um jeh a chu, David in hitia chu nuinung a ahin seina jong hung hintin. Ajeh chu ga comparison bol lele, tuna dinga chu mihem jong vantil sanga value san nau jong tamtah um tobang um chu. Vetsahna Pathen semtil a chu mihemte chu ama lim le mel a sem ahi ti. Vantil ho chu hitobanga chu asem lama sei kit lou ahi na. Hiche ho tobang ho chu kah la, hitia chu seitu lele thei um tho. Ahinla kasei nom thupi pen chu vantil Pathen amanchah ho chu chonset a lhalou ahi. Nang le kei vang chu chonset a lha ahin. Hia chu, chonset thudol a chu vantil ho sanga chu nuinung joma ihiuve ti chu kichen tah a kimu ahi. Bible chang ban sim kit hitiuvin. Thuphon bung 12 chang 7 sim kit ding ahile, vana gal kisat tai, Michael le avantil ho chengsen dragon asat tauvin, hichun dragon le asolchah ho jong chun asat tauve, ahivangin ajou tapouve, chule vana amaho ding mun akimu tapoi, ati. Hiche muna kona imudoh chu ipi ham ti teng ahile, good angels aumin, bad angels aume ti chu kimudoh ahi. Amasapen in Pathen vantil asemin, abana hiche vantil asem ho lah a chun good angels, bad angels in ahung kihom khen e ti chu kimudoh thei. Ajeh chu dragon itiu Satan kitipa chun vana gal ahin patdoh a, chuteng tahle aman alhep lhah ho cheng sese ho loi chu bad angels tia hung kihe ho chu ahiu ahi. Bible sim be leu hen, Ephesi bung 6 chang 10 apat 12 sim ahile, achaina keiya sopite ho, Pakai a chule athat thilbol theina ahat un, Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun, Pathen galvon chengsen kivon un. Ajeh chu eiho tahsape le thisan toh kibon ihipouve, pipui ho toh, that thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon ihiuve, ati. Hia chu hiche pipui that thunei vannoi muthim vaipo, lhagao gilou engse ho chu, ajou a Lucifer toh hung kisat lha tha ho, Michael in ahin sat, vana kona ahin nodoh tho ho loi, Satan le aloi ho chu ahi ti chu kichen tah a kimudoh chu ahi e. Aban le Bible sim be kit ahile, chuteng le aman avei lama um ho jah a chu, vo gaosap chang ho, kakoma konin chemang un, Diabol le avantil te dinga kikoi meilhum sunga chun lut tauvin, ati. Hia chu good angels, bad angels kiti chu kichen tah in um in. Chuteng tahle hiche bad angels ho loi dinga chu Pathen in meidil hi asem ahi ti chu. Ahinla, koi hijongle hiche bad angels in alhep lhah ho loi chu, hiche meilhum sunga chu amaho toh thi tha ding tina chu. Hia chu hiche Bible chang jong eihil u hi ivet na hile, Pathen in nang le kei mihem te a dinga thina mong mong ding agon lou dan kimu ahi. Meidil chu eiho thina ding ahi tile chun, Pathen eiho thina ding mong mong agon dan a kila thei chu. Ahivanga, vantil gilou ho thina ding bou agon ahi. Ahinla, amaho lhep lhah a i um khah uva, lunghei lou hila i um tah diu jeh a chu, amaho thina muna chu eiho jong ithi tha diu ahi tia Pathen in kichen tah a aseina mun jong chu hung hi kit ahi. Hia chu tunia hi kasopite ho, Pathen hi ngailut Pathen ahi. Nang le kei thina ding gelkha lou pa chu ahin. Hia chu ei thina ding mun khat a agon louna muna chu thilou hamham dinga ikigut gut dingu, Pathen thusei ingai diu ti kaseidoh nom ahi. Aban le Job bung 4 chang 18 chu isim a ahile, aman asuhte chunga ginchatna aneipon, chule avantilte jeng jong thenmo achan e. Surely, good and bad angels chu aum mong mong e ti chu kichen tah a Bible chun eihil u ahi. Aban le Jude bung 1 chang 6 chu isim kit ding ahile, chule achanvou masau chu kolchah louva achennau dalha vantil ho chu ati. Bible chu najah uva, sim kit inge. Achanvou masau kolchah louva achennau dalha vantil ho chu, ajou a Lucifer in vana kona ahin lheplhah a, Pathen in ahin nolhah ho loi chu aseina ahi. Pathen toh ana umkhom u ahi. Hiche chanvou chu kikolchah louva achenna mun u ana dalhah u ahitan. Hiche ho loi chu Lucifer le avantil ho chu ahin, amaho loi chu ipi tia, ni loupi chungnung nia athutan dinga tonsot muthim noiya ahen ahitai ati. Hiche Bible chang hi mi tamtah in ala khel jin, chule vantil thudol kel ho lah a chun hiche ho jong hi ahin pansah uvin, Pathen in bad angels ti, vantil gilou phabep ho loi hi ahen kol umsah in, abang loi chu alha ong a mi alhep lele sah dan in asei uvin na. Ivet na hile kidang tah khat ahi. Bible asei ta, seilou hitam kihet talou, hitia chu thu lah a jeng u ahi. Ahinla sopite ho, ihet diu khat chu, hiche Bible chang ho hi, vantil gilou phabep khat chu Pathen in ahen tup ma, phabep khat chu alha ong a mi alhep lele ahipoi. Asei nomna pen chu, hiche muthim noiya hi ahen ati. Ipi seina? Kasopite ho, Ephesi bung 6-na Bible ihin sim chu ijah soh kei diu katahsan in, muthim mun kiti chu hoilai ham? Hiche vannoi leiset mun hi ahi. Chonset jeh a thimpi jeng ahi. Hiche leiset hi. Hiche muna hi Pathen in Satan le asolchah ho chu ahen khum ahitai tina ahi chu. Imu uva, hia chu hiche leiset hi Satan thaneina mun itiu chu ahi. Pathen in ama lim le mel khat asem mihemte chenna mun chu Satan thuneina le vaihomna hung hita chu. Muthim thunei lah a dinga chungnung penpa le thahat penpa Satan chun hiche hi eivaihom khum tah jeh uva chu, ama songkul a kona hi nang le kei eima thahatna a kona kihuhdoh jou chi ihi talou ahi. Hiche jeh a chu isempau Pathen chu hiche leiset a hi nang le kei huhhing dinga hung thi ahi. Na, muthim lengpa natohna mun chu eiho kihuhdoh jouna chi mun hitalou ahi. Hia chu Pathen chapa amatah hunga eihung huhdoh ahi. Hiche chonset muthim muna hi, hiche muna hi Pathen in tonsot a amaho loi thu tanna ding muna chu reserve akoi tai tina ahi chu, chulai muna hi. Hiche chonset muthim lhangkhal muna hi, hiche chonset leiset muthim muna hi Satan le asolchah ho chu Pathen in ahen a, van jong pha thei talou, hoilai muna jong jamdoh thei talou a koi a, thutanna ngah a akoi ahi, reserve ahi, atina ahi chu. Hitia chu thu ahin tan tengle, amaho chu aboncha Pathen in asuhmang ding, amaho lheplhah migilou michonse Pathen dan thudou a, ama se le pha hetna a chonset kilhen ho jouse chu Pathen in amaho toh chun asuhmang tha ding ahi tina ahi chu. Hia chu, hiche lai muna hi vantil phabep khat chu kihen tup ma, phabep khat chu kilha ong tia kihilna ding umlou ahi. Hichu phatecha ihet diu ahi ti kaseidoh nom in, Bible chang aban sim kit leu hen, Luke bung 20 chang 35 chu isim kit na hile, chuche gamlu dinga kihom ho le athia kona thoudoh ho vang chu akicheng tapouve, chen jong kichensah tapouve. Matthew langa chu isim kit ding ahile, ajeh chu amaho chu vantil tobang ahitauve, ati. Hia chu vantil ho hi kicheng talou ahi. Chuteng tahle naosen anei ngeilou ahi. Tulai artistic concept, picture, image tamtah imu soh kei uvin, vantil naosen lim ho jat chom chom imu uvin ahi. Ahivanga chu kasopite ho, vantil ho hi kicheng a, naosen tobanga vantil hung pengdoh kiti hi Bible thuhil ahipoi. Pathen in amaho hi phat khat lai chu ana sem chu hitei ding ahin, eiho hetna a koi tapon ahi. Ahinla, vantil hon naosen anei e ti tobanga artistic concept kive ho hi, chu tobang hi tahsan kibulphuna thei poi, mihem in ngaito dan maimai a lunggel kisuto maimai bou e. Hicheho tobang lim imu uva, isap dungjui uva, thil ijihdoh ho bang uva hi tulai Christian tahsan tamtah hitobanga kibulphu kidimset in, hicheho hin Bible ahet thei jilou, Bible in ipi sei ham ti jong ihetdoh thei jilou. Hichu hi a danger na, chuteng tahle ihung chikonna ji khah u na. Hia chu vantil ho hi akicheng pouvin, cha jong anei ngei pouve, ti ho chu ihet soh kei diu katahsan ahi. Ezekiel bung 1 chang 14 sim kit teng ahile, chule ganhing ho chu kolphe vah bangin alhai jun, chule ahung kile uve ati chu. Hiche eipao chun ganhing ho ti jingin, English pao chu vetna living creature atin, adihtah chu vantil ho kiseina ahi. Hia chu vantil ho hi kolphe vah banga lhai ju ahi ti chu. Speed na. Speed ganga gang nei ahiuve tina ahi chu. Speed of thought kiti, lunggel speed ti ding ham na. Hat dan, lunggel agan dan chu. Chuti banga chu gang thei ahi, speed nei ahiuve tina ahi chu. Ban tahle, light speed iti u tabang na, speed of light iti u tabang. Hicheho tabang khop ma hi speed nei ahiuve ti chu vantil ho hi. Heavenly beings khat ahi jeh uva chu na. Hitabang, ipi ham, ability chu anei u ahi. Hia chu abul a kon khat vei sei kit leng, vantil ho hi Pathen sem ahin, aban tahle good angels, bad angels in akihom khan in, chuteng tahle vantil ho hi akicheng ngai pouvin, procreation kiti chu nao nei a, baby angels kiti ho um ngai ahipon, chuteng tahle vantil ho hi avousu ho, kolphe vah tabangin, sorry, a speed ho kolphe vah tabang ahin, chuteng tahle hitia speed nei ahiuve tina ahi chu, speed gangtah nei ahiuve tina ahi chu na. Daniel lekhabu bang khu sim ahile vetong o. Leiset le nisa kikah meimei jong hi 97 million mile jat ham khat hi chu na. Hiche banga chu vantil ho chu phit phit sa, van le lei kikah chu Pathen in amanchah ahi chu. A speed u gan dan chu hitabang chu ahi. Ahivanga chu amaho chu divine nature nei ahipouvin, creation khat ahiuve ti chu ilungthim uva igel jing uve ti kaseidoh nom ahi. Chuteng tahle Matthew bung 28 chang 3 isim kit na ahile, avousu chu kolphe vah tabang ahi, aponsil u jong buh bang bang abang e ti chu. Hia chu vantil ho hi avousu hoitah le vah silsel ahiuve tina ahi chu. Bible in asei ahin, eiho nel thei poi. Hia chu kasopi teho, Bible a hi vantil jat chom chom a hicheho tabang kisei, itahsan nau kibulphun thei imu u chu ahi. Abul in jong kasei tan, vantil ho hi Gabriel kiti umin, Seraphim, Cherubim kiti jat chom chom umin, chuteng tahle vantil hi ahsi a kiseina jong um ahi Bible a hi. Vah setsatna, chule avousu sei chu na, Matthew bung 28 chang 3 a chu, kolphe vah tabanga vah u, ponsil bang li tabanga bang thei ahi ti chu na. Hiche a chu ivet na ahile, hiche vantil holoi hi Bible in ahsi tia aminsahna jong tamtah um chu. Jesu Christa apen petna solam miching ho ahung pet uva jong chu ahsi in ahin pui e ti chu. Hiche ahsi kiti khu star tahtah seina hilouvin vantil ahiuve. Vantil lom in ahin pui tina ahi chu. Chu khu. Hia chu, chu khu ihet soh kei diu ahi e. Ahsi in mi apui ngai pon, vantil ho chu ahsi a expression abol ahi. Hichan chu ihet thei soh kei u chu na. Hia chu, Bible chang asei ho chu isim lhah uva ihet u chu apha pen ahi tia Bible chang chu kahin sim lhah tho ahi. Presentation thupi tah bol a lunggel suhtu tamtah seigu jong kahi poi. Chuteng tahle, Bible chang sim be kit leu hen, Labu number 78 chang 25 isei ahile, very interesting khat aumin cha ahin. Mihem in avantil ho an aneuvin, amaho avahsetna diuvin an ana pen ahi. Israel chate thusim aseina ahi, Psalm number 78 sung hi. Psalm number 78 sung hi Israel chate thusim hung kiseina ahin, hiche manna neh ho chu vantil ho an ahi ti chu Bible in. Hia chu kasopi teho, najah khah u ham, najah khah lou ham kahepoi. Vantil ho hin jong, eiho banga an neh anei uve ti chu kichen tah a Pathen thun eihil u ahi. Manna neh u ham, ipi neh u ham. Na, manna jong chu himai thei ahi chu, Israel chate neh chu vantil ho an ahi ati chu. Hia chu manna chat ahi chu ti chu specific tah chun Bible chu asei dih pon, ahinla vantil hon vang neh khat anei uve, eiho tabanga kivah mihem khat tabang, beings, heavenly beings khat ahiuve ti chu Bible in eihil u ahi. O, chuchu kei dinga jong kidang kasah tah khat chu ahin, nangho jong kidang nasah mai thei u ahi. Na, hia chu Pathen thu het hi apoimo ahi ka sopi teho. Bible in asei ahin, eihon ipat thu ahipon ahi. Chule Isaiah bung 6 chang 2 apat chang 6 sung isim a ahile, chulai hin vantil seraphim min khat kiminphah in, alhaving ni amai a akhun, nin akeng teni akhun ati. Achuti le chun lhaving, aban tale ni, ni in aleng in ahi ati. Achuti le lhaving gup nei a kiseidoh ahi na, chulai hi. Hiche ho chun Pathen chu atheng, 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 ati chu na. Hiche ho chu hin, hia chu ivet na ahile, vantil ho jong hi lha nei ahiuve. Ahinla hiche alha hi vacha lha tabang ham, mul tabang type ham, akihepon ahi. Ajeh chu Lot ho kom, chuteng tale Abraham ho koma vantil, the angel of the Lord, kiti chu na. Chu tabang ahung pet a chu ivet na ahile, alha umdan thu ho jong akisei dih poi, ahinla Bible chu ivet na ahile, Pakai vantil ati kit in na, hiche tabang ho chu um ahi. Ahinla chulai muna vantil, the angel of the Lord kiti hi thil het ding khat um ahi. O, chuchu subject dang ahitan. Hia chu Bible a hi ivet teng ahile, vantil ho hi alha chat mong mong a feature dan chu kisei poi. Tulai a kasei banga artistic concept dungjuia vantil alha ijih ho hi just human imagination meimei ahin, itobang lha chat ding ham vang kihelou ahi. Akimu thei lha ham, akimu theilou lha ham kihelou ahi. O. Ajeh chu vantil ho banga eiho jong ilen diu chu, nikhat teng le. Na, lha inei diu ham, inei lou diu ham kihelou ahi, Bible a kimu dihlou ahi. Ahivang ilen thei diu ahi. Vantil ho banga, chuchu kimu ahi, chuchu kihethei ahi. Aban tale, Bible aban isim be kit na ahile, Thusimbu nina bung 5 chang 8 isim a ahile, ajeh chu cherub teni lhaving chu thingkhong kikoina ding chung chu akhu ahin, chule cherub teni chun thingkhong le achunga amoljol teni chu akhu ahi. Hia chu vantil ho hin lha nei mong mong ti kichen tah a kimu ahi. Matthew bung 26 chang 53 hung sim kit teng ahile, ole, tutah jinga jong hi kapan avantil janel 12 sanga tamjo eihin solpeh na dinga kathum theilou a nangaito u ham? Hichea kona imudoh kit u chu vantil kiti hi alhom poi. Tamtah ahi ka sopi teho. Vantil hi tam mong mong ahi. Hilai a jong Jesu Christa in janel 12 sanga tamjo hung thei ahi ati ahi. Na, ivet na ahile, tam mama jing tina ahi. Thuphon lekhabu, Daniel lekhabu chu sim a ahile, sang som a sang ja, sang som a sang ja ti jing ahi. Na, mihem population sanga chu tam mama ding tina ahi. Ajeh chu van thamjol hi ve tou tang vo. Look at God's glory in heaven na. Aloupi dan galaxy jat um a, billions of galaxy, chuteng tale mihem jong asim sen lou ahi tin lai chu galaxy hi. Lei noiya, lei chunga nel di jat banga na, pah jinga hi van thamjol pumpi galaxy na lo ding chu. Hiche galaxy khat sunga hi solar system ijat um ding ham? Na, kihelou chu. Eiho hi Milky Way galaxy sunga um ihiu chu. Hiche Milky Way galaxy sung meimei star ijat um a. Star lah dinga star neo pen chu nisa, tua eiho nisa hi chu. Ahile hiche nisa hin solar system ijat nei em na. Planet get tabang anei hi chu. Ahile, anisa neo pen pen planet get anei ahile, eiho nisa sanga triple, triple, billion size, million size a len ho chun itobang planet anei ta diu em ti chu mihem ngaito kalval hita chu. Chule scientist hon jong outer space, eiho solar system kalval a jong hi life um dinga jong scientist hon jong tamtah ginmona anei tamtah um jing chu. Ahinla, galaxy thil ho, van thamjol thil ho ivet teng ahile, Pathen in mo meimei a asem ahipoi, sopite ho. Eiho dinga purpose nei khat na akoi hitei ding ahi. Hia chu, leiset hi chonsetna a songkul a tang ahi nalai a chu, ajou teng tah le final redemption. Pathen in mihemte hi chonset leiset a kona deliver mong mong abol jou teng tah le, hiche van thamjol a thilsem jouse eiho dinga a purpose ipi ipi ham ti chu imusah pan mai thei u chu na. Ahi jong hung hi di chu. Hiche jeh a chu leiset a sanga kichen jo le hetna tam jo khonung future inei nalai uve ti chu solchah Paul jong kichen tah in asei jing. Tulai ithoh genthei nau khonung a ichan diu ho toh kikot hoi thim kangaito poi ati ahi na. Hiche ho tabang chu future kinepna inei u chu ahi. Hia chu Pathen in vantil asem ho hi tam mama jing ding ahi. Galaxy tamtah simsen lou um banga chu Pathen in heavenly beings, chuteng tahle ama ngailut tah a mihem asem ho jong tam mama jing ding ahi ti chu kichen tah a kimudoh khat chu ahi. Thuphon bung 5 chang 11 jong isim ahile, chujouvin kaga vet le, chuche laltouna ganhing ho chule upa ho kimvel a chun vantil asang ja o kajan ahi. Amaho chu asang som, sang som, tamtah jat sang som, sang tamtah jat sang tamtah ahiuve na. Eipao a, ipi ham, paochang akimu thei jouse, ipi ham, available language jouse chu aman tina ahi chu. Atamna chu simsen ahipoi tina ahi. Khatvei gasei lha kit hitiuve. Vantil ho chu Pathen sem ahiuve. Amaho macham ahipouve. Hiche vantil kisem ho lah a chun good angels, bad angels ahung umdoh uve, amaho kikah. Chuteng tahle vantil ho hi akicheng ngeipoi ti chu Bible aseiyin. Chuteng tahle vantil ho hi speed gangtah nei ahiuve. Chuteng tahle amaho hi lha nei ahiuve atin, itobang lha future vang chu kisei dehpoi. Chuteng tahle amaho hi an ne ahiuve, bu ne ahiuve ti chu Bible in kichen tah a asei kit ahi. Chuteng tahle hiche vantil ho hi tamtah simsen lou ahi ti chu imudoh thei u ahi na. Hitobang tah chu poimo thu khat isei u ahi tunia hi. Na. Thusim meimei hilou. Semthu meimei hilou. Ginchat thudol meimei hilou. Bible in beings khat, na, heavenly beings khat aum mong mong e ti asei khat chu ikihil u hi chu. Imu theilou lhagao lenggam khat a hitobang mi ho, vantil ho um ding chu ngaito tong sopi teho. Gimnei mama jing khat chu ahi na. Hichu eiho mihemte lhagao huhhingna dinga hi nitin phat tina kisaboi jing kit chu. Ichan geiya vangpha ihiuvem na. Thuphon bung 12, chang 9 chang 10 lang khu sim leu chun. Na. O he, leiset chu ada nahiuve, ajeh chu nangho henga Diabol chu hung kisol lhai tai ti chu. Hia chu ajou a kasei tan themkhat. Hiche leiset hi Pathen in ama lim le mel asem mihemte chenna mun hijongle Satan thaneina hung hi kha ta chu, mihemte kipal a chonset a ilhuh tah jeh uva chu. Hiche muthim lengpa vaihomna muna chu nang le kei toldoh jou chi hi talou dia chu mihem chapa, Pathen chapa chu hung thi chu. Nang le kei huhhing dinga. Hia chu hiche muthim lengpa natohna chu hung jo a. Tunia koi hile Christa in eilhatdoh nau le eihuhhing nau tahsan a, avantil natoh ho tahsan ho jouse chun huhhingna kimu ding ahi ti kichen tah eimudoh sah u ahi. Hiche chonset lengpa thuneina a kona chu Pathen in huhhingna thei ding lampi eidohpeh u ahitan, ahinla tu pettah hi abonchauva hiche leiset toh ama thaneina hi kisumang deh nailou ahi, ajeh chu aphat lhing nailou ahi. Aphat lhin masanga Pathen natoh ngailou ahi kasopi teho. Hiche jeh a chu Pathen program hi ban nei chacha lei jeh a chu inga hat uva ithuh hat jing diu hi poimo mama chu ahi. Ahile Bible aban sim kit hitin, Hebrai bung 12 chang 22 isim ahile, ahivangin nangho Zion mol, Pathen hing khopi, van Jerusalem, vantil sang som sang ja umna muna hung ngah nahiuvin ati. Vantil chu tam mama jinge ti chu Bible in avel vel a evidence eimusah u ahi na. Bible a kona hiti chat tia itahsan nau ikibulphu lou ahile danger tah ahi kasopi teho. Ajeh chu vantil ho vousu chu kolphe vah tabang, pon bang vah tabang ahi ti chu la Bible in. Na, hia chu hiche ho lima chu hiche vantil gilou ho chu hung ji ahi ti chu. Danger tah ahi chu. Amaho lou chu ipi ti hung ji a, jou thu chu thutah dan a hung sei u. Pulpit na hi preacher minthang tahtah dan tabanga thu hung sei u. Ahivang chu athu hilou, Bible toh kitoh lou, Bible toh kikal. Na, hitabang ho chu vantil gilou ho thuhil hi chu. Ahile, hitabang ho loi chu vantil vah ho, lim le mel ho chu ahin put jiuva, itahsan thei theina diuva thil kidang ho atoh u ahi ti chu leiset na hi. Thuphon bung 14, bung 16 chang 14 lang ho isim teng ahile, hiti ho chun thilha ho lhagao ahiuvin, amaho chun leiset na hi thil kidang abol le avah le ahiuve ti chu. Mihemte lheplhahna teitei ding, amaho toh damun meidil a lutkhom teitei ding hi campaign bol jing ahiuve. Hia chu First Peter bung 5 chang 8 langa isim ahile, nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai banga koi kaval lhum dem tia hol le avah le ahi jinge ati. Hichu i melmau len pen pa chu ahin, hia chu Ephesi bung 6 langa chu, eiho tahsa le thisan toh kibun hi pouve. I mu thei lou lhagao lenggam, pipui ho, thahat thunei ho, vannoi muthim vaipo, lhagao gilou engse ho, hiche ho toh jong kibun ahiuve ati. Hiche ho loi hin, mihemte condition hi study abol uva, ahet mama u ahi. Ajeh chu, van gam a umte ahiuvin, Pathen jong koi ahi ana hete ahiuvin, ahinla hiche Pathen toh chun hung kidou a, hung kikhen a, van gam a kona hung kinolham mi ahiuvin. Hiche ho loi chun Pathen program suhset ding le Pathen dou jing ding kiti hi amaho tup thupi pen chu ahi jingin, lhepna na kiti hi mihemte hetthei lou kalval a ginchat kalval lama hi natoh jing ahi. Hiche ho chun thupha sei thei ponte, hiche ho chun mi ngailu thei ponte, eiho lheplhahna ding hitobang chu mi bol ponte kiti hi. Kilhepna lah a kilhepna gimnei pen hi chu. Na, Satan chun kei Pathen kahi ati thei mong hinam kiti ho. Satan chun Pathen mi apat thei mong hinam kiti ho. Atobang um a, thilha natoh kitahsan jing a, kikilhem jing chu nai ho dih dih hi. Nuijat kium tah hi chu. Sopite ho, hitobang lhagao gimnei ho hin i lungthim lunggil tah Pathen in ahet ho ahethei dih pouve. Ahinla mihem weakness ahet u ahi, i weakness point u. Chuteng tahle ipi ham i tahsan nom u ahet ahi. Mihemte culture ho study bol ahi. Nang le kei a mimo pen le khohelou pen in mihem culture study bol thei ahile, hiche vantil gilou, heavenly beings aum mong e tia i tahsan ho loi chun, mihemte culture hi study abol ding mong hi chu la. Kukite chu ipi tahsan hiu ham? Thilha sanga site kaote tahsan ahi ahile, hiche tobang a chu natoh u ahi. America gam a chu vampires kiti ho, ahilou ahile, ajat chom chom a monster, na, tahsan ajat chom chom anei ho chu ahi ahile, hiche tobang a chu natoh kit jing ahi. Na, ahile, China hon ipi tahsan ham? Dragon type ngan tobang a, gul lim tobang ngan a thilha tahsan ngan hi kit ahi. Hiche tobang a chu Satan natoh kit jing ahi. Ahile Hindu ho lah chu itobang a natahsan kit ham? Thilha, thingphung mang kit, kut lah kiti ho, ahilou ahile, jat chom chom a incarnation, jat chom chom a tahsanna kiti ho, avatar, kihilna jat chom chom kiti ho, tahsanna um chu. Hiche ho tobang a chu, hiche ho loi hin natoh kit jing ahi. Ahile, mihemte personality avet kit u ahi. Ipi ham i weakness nau? Sonneo weakness na ipi ham? Lhingnu, Thangboi, Ningboi weakness chu ipi ham? Abon a hetsoh kei ahi. Na. Boncha kei hiche weakness point ho chu amat jiuva. Ajeh chu mihem khat kiti i weakness point um teng tahle kimoh lha thei lou ahi. Nang le kei jeng imat ihetna, min jong a, ei weakness na chu, hiche pa, hiche nu weakness na chu, hiche, hiche, khuche, hiti het thei ahile. Hiche heavenly beings, nang le kei sanga ching jo chun, tonsot a pat a hung hing jing ho loi chun, iti het thei da diu ham na? Sopite ho, ipi ti het thei da diu ham kati chu na. Hichu ahi, hia chu phat a kei cha ihet diu ahi o. I kiven u ngai, hia chu Pathen in, eiho hi, Pathen thu a, Pathen galvon jing sa kivon jing a, hiche lhagao lenggam ho toh hin kidou jing ding a, thugahna eipeh jing u ahi. Chuteng tahle Christa chonphatna ponsil chu, eiho dinga, hiche lhepna natoh, ijonau thupi pen hiding ahin, hia chu, hiche heavenly beings ho hinkho mandan hi ihet uva, nang le kei jong, Pathen hi, Pathen thu a nasatah a kibulphuhna inei diu hi poimo mama jing chu ahi. Colossia bung 2 chang 18 a ipi kisei em? Nasan dingu tohphat man chu chonnemna, lhem le vantil ho hou, athil mulou houva, achengdan a, atahsa lungu hom kiuva kimoh choisang. Ati na ban tale, Thuphon bung 22 chang 8 chang 9 isim kit ding ahile, kei jon tah in hicheng hi kajah a chule kamu ahi, kajah a chule kamu phat chun hichengpi eivetsah pa vantil anga chun ama chu chibai boh dingin kabohkhup tai, ati chu. Hichun aman kajah, chingthei jin hitobang chu bol hih in. Keima nangma sohchanpi le nasopi themgao ho sohchanpi chule hiche lekhabua thu nit ho nasohchanpi kahi bouve. Pathen joh chibai boh tan. Chulai muna jong vantil chun asei chu, kei toh nang in kibang nge, Pathen soh meimei hi bouve, ati na. Hia chu vantil kiti hi hou thei ahipoi, ti chu kichen tah a, Bible chun eihil kit u ahi. Vantil hi kihou ngai pon, boh jong kibohkhup ngai poi. Mihem khat jong chu Pathen tobanga jabol a bohkhup ngai ahilou banga, vantil ho jong hiche tobanga chu bol ngai poi, ti chu Pathen thun eihil u ahi. Khatvei hin seisuh kit nge, a point ho chu, vantil hi kisem ahi. Mocha mama ahipoi. Vantil kisem ho lah chun good angels, bad angels category in ahung umdoh uve. Chuteng tahle hiche vantil ho hi kicheng pouvin, chena jong kicheng ngei pouve. Chuteng tahle vantil ho hi speed gangtah nei ahiuvin, avousu jong kolphe banga vah, pon bang banga vah ahin, chuteng tahle lha nei ahiuvin, chule mihemte banga bu neh khat nei ahiuvin, an ne ahiuve. Chuteng tahle vantil ho hi hou thei ahipoi, sopite ho. Akihou ngei poi. Pathen banga jabol thei poi. Ahinla, Pathen thu ahung seipa chu eihon ihet uva itahsan u ngai e. Ajeh chu Pathen manchah ahiuve. Chuteng tahle, hiche vantil gilou ho loi hin, hiche vantil pha ho banga hi na ahin toh uva, lhepna na tamtah atoh thei u ahi. Hichu phatah a hiche ihet diu ti kaseidoh nom ahi. Hebrai bung 1 chang 14, amaho chengse chu lhacha le lhagao sochatna goulu ding ti ho jan le dinga hung kisol hilou ham? Vantil kiti hi eiho Pathen goulu dinga kikou ho, lhacha ho jan le dinga kisol ho ahiuve tina ahi chu. Tulaiya officer ham, sepai officer ham khat chun bodyguard tamtah aneiyin, ahiloule asoh le anatong le ding mi tamtah aneiyin, hiche soh ho loi chun asappao goulu ding achate ho loi chun ajabol ahi. Hiche banga chu vantil ho hi eiho Pathen mina goulu dinga kikou ho jan le ding le puihui le dinga kisol ahiuve atina ahi chu. Hichu last point khat chu ahi na. Hia chu vantil ho hi eiho jan le dinga Pathen in agon ahi. Itobang mantam ihiu tam na kasopite ho. Pathen mi ngailut hi loupi mama jing ahi. Amasapen in Pathen in mihemte hi tonsot hingkim lou chang dinga eina semvin, hijongle ikipal khauvin, kipal tah jing vang Pathen in angailutna avetsah peh kit in hinna lampi eina kom uvin. Hiche hinna lampi eina kom una ban uva chun Pathen in achapa ngeltah tonsot a ihin theina diuvin ahung pe kit tan ahi. Hiche kiu chu hilouvin, athutheng eihil themna diuvin alhagao theng in ilung uva eipui kit uvin, chuna bana ikimvel uva lamse, lam phalou ipeldoh thei sohkeina diuvin avantil ho eivensah kit jing uvin ahi. Loupi mama jing e na. Bible chu isim a ahile guardian angels inei uve ti chu. Labu number 91 chang 11 chu isim a ahile, ajeh chu nalampi jouse nachingtup dinga aman avantil te nangma chunga mopohna dinga thu apeh ding ahi. Chuteng tahle Matthew bung 18 chang 10, kihong phauvin, hiche neocha ho lah a khat jong chu nahsah mo hih un, ijeh inem itile kaseipeh nahiuve, avantil teuvin vana um kapa mai ave jing ui, ati chu. Namu uva sopite ho. Hia chu avantil teuvin vana um kapa mai chu ave jing uve ti chu. Avantil te. Hia chu mi khat hin ibonchauva hi eivengtu vantil aum jing e ti kichen tah Pathen thun eikom u ahi. Nikhat ding le ikimupi diu ahi, ivantil u hi. Dama, Pathen lungsetna vanga vangam ilhun uva ahile na, ikimuto diu chu. O, chulai muna nahiti pet na keiman kaven. Ahilouleh hiche lai muna nahiti pet dinga, lhepna nalhah pet na kada dan kapohnat dan ti ho ikihoulim diu chu. Pathen in avantil ho eivensah diu chu. Ahivang hiche vantil ho hi nang deilhen kalval a decision alah theilou chu kasopite ho. Hichu ihet diu ahi. Hia chu Pathen jeng jong nang le kei decision hi alona ji hetlou ahi. Ahia chu se le pha lampi ni kahil jing e ti chu Bible in. Na, hichu Pathen kilhen dinga eipeh u ahin. Hichea chu nangin nadei joh joh nakilhen pen chu, hichea chu Pathen jong thaneilou ahi. Hichu hi mihemte zalenna bukim inei dan u chu loupi ahi. Hia chu strict a control kiti himhim kiti hi Pathen dan hilou ahi sopite ho. Pathen in apha ase hil soh kei, hiche chu kilhen thei dinga Pathen in eipeh soh kei u ahi. Tunia hiche nase le pha hetna chu ipi ti namanchah hinam? Pathen a dia namanchah hinam na? Hiche kah lah a jong chu vantil hon thaneilou ahi, navengtu vantil jong thaneilou ahi. Iti tengle ivantil toh ikimuto diu ham na? Chule tunia hi, kasei bul lang jong kasei banga chu, imit le mu kikeu henlang, hiche lhagao lenggam a miho hi kimu thei henlang, ivengtu vantil ho akisah boi jing ding dan hi mu leu hen na. Chonset tua ibol u hi ibol ngam nadiu em kati chu. Toltha ding nagel pet ho, guhchat ding nagel pet ho, jontha nui ding nagel pet ho, na, thil phalou ding navet nom pet ho, hitiho pet a navantil um ding dan hi vetong u. Ahi chu avantil teuvin, vana um kapa mai chu ave jing u ahi ati chu. Na chonset teng le, na vantil chun Pa mai angsunga chu amai an ngam ding hinam? Thilse nabol pet teng tah le, na vantil chun Pa angsunga chun ipi asei tadem, sei ding anei lou ding, amai an jou ding hinam? Sopite ho, hijeh a chu vantil hon na angsunga, Pa angsunga adinpi pa, kiletsahpi umtah a aseiphong theina diuvin, tunin Christa chonphatna chun kivan hitiuve ti kaseidoh nom e na. Tunia i vantil u hi veijat i kasah diu hitam kati chu. Kei hinkhoa jong hin, nangho hinkhoa jong hin i geltoh chet na hile na. Hia chu nitin phat tina hi, hitiho jouse hi, van le lei kikah hi nang le kei hinna nia kisaboi jing ahi. Hiche vantil hin naven jing hi kasopite ho. Chonset a nalhah ding hi adip kisim a dip dam jing ahi. Labu number 103 chang 20 sim a le, nangho thahat chungnung nei, athupeh ho bol a, athu ngaija a vantil hon Pakai chu vahchoi un. Vantil hon Pathen avahchoi thei na tunia, ipi ti hinkho naman ding ham, navengtu vantil kipahsahtu nahi ding hinam na. Matthew bung 6 chang 10. Nagam hung lhung hen, vana nalungchang kim bangin leiya jong nalungchang kim hen. Hia chu Pakai nalhagao in neilhonpin lang, nalhagao theng in thu neihil them in lang, tia i tao jing ho hi, atahbeh a Pathen vantil i kimvel uva, eichingtu vantil eiumpi jing theina ding le, lamdih a i kilhonpi jou jing theina i taonau hichun ako pen chu ahi, ti chu i hetthem u ngai ahi. Hia chu tunia hi i vet teng ahile, hiche leiset a hi vantil gilou umin, vantil pha ume sopite ho. Hia chu hiche vantil pha chun Pathen toh i kimutona ding, Pathen toh i lamjanna ding ahi, nang le kei eipui jing ahin. Ahinla hiche vantil gilou ho chun, nitin phat tina hi Pathen douma i bol theina ding, Pathen douma ma i kisah jing theina ding nga hi eilhep jing u ahi. Hiche teni kah a hi The Great Controversy tiu na, se le pha kidouna chu um jing ahin. Tunia nangin na conscience, se le pha hetna chu ipi ti naman am? Hiche dungjuia chu Pathen deilam hi theina dinga i kitao jing ding ahi ti kaseidoh nom ahi nahi. Ahile tuhin Michael hi koi ham ti hi ana ve ta hitiuvin, abul langa kasei banga chu Michael hi mi tamtah in vantil, Gabriel, Seraphim, Cherubim i het ho tabang khat dan a sei in aumin. Ahinla ama hi vantil hi mong mong ham, ahilouleh ipi ham ti hi tuhin ana ve hitiuvin o. Thu tamtah i sei masang uvin Michael kimuna Bible chang ho hi Old Testament le New Testament a ana ve hitiuvin. Hichea kona chu nang le kei in ipi ham ti chu i seidoh got diu ahi e. Masapen a Bible chang dingin Daniel bung 10 chang 13 hi hin sim masang kate. Ahinla Persia lenggam pipuipan ni 11 eina lamtin e ati. Hiche Gabriel vantil chu Daniel henga Pathen in thu hetsah dinga ahin sol ahi. Ahinla ahung laitah chun van le lei kikah hin Persia lengpan eisuboi e ati. Ni 21 sung ati. Hiche phat sunga chu Daniel hi an ngol a ni taona phat sung chu hi kit chu. Hia chu laimun a kona i mudoh chu sopite ho, i tao teng le hin spiritual battle hi nasatah ahi ti het ngai. O, hichu kichen tah a sermon lentah khat eipeu ahi. Ahile chulai mun a Persia lengpa kiti hi i hetthem diu khat chu Satan seina ahi. Ajeh chu Daniel prophecy hi repeat and expansion system a hung che in, 7, 8, 9 ho khu in sim a ahile aboncha hiche a prophecy hung che dan hi kihe in. Hia chu hiche Persia lengpa hi imadang seina ahipoi, Satan a kona ahi ti chu i het diu ahin. Hiche Satan chun Gabriel vantil chu 21 days sung eisuboi e ti chu. Ahinla veuvin hiche lah a chun Michael eipanpi ding ahungin, chua chun Persia leng toh chun, chua chun Persia leng ho toh chun kanum e ti. Hia chu i vetna ahile, Satan in asuhboi laitah chu Michael bouseh chu ahung huhdoh thei dinga hung ahi. Hia chu Satan kiti hi vet teng ahile, akisem dan i heuvin, vantil, host of angel a dinga chungnung penpa chu ana hi in, ama chun deilhen phalou tah a ahin kisem tah jeh a chu, vana kona nolhah ahung um a, Pathen dou chungnung penpa Antichrist i tiu chu hung hi ahi. Hia chu hiche Antichrist Satan in asuhboi mi ho chu, ama thahatna a koima atoldoh thei umlou ahi. Vana vantil ho hihen lang, leiset a mihem koi hijongle atoldoh thei koima kiumlou. Hiche pa khut a kona mi huhdoh thei chu khat sunsun um ahi. Hichu Michael ahi. Hia chu Satan a kona mi huhdoh thei khat umsun chu Bible in New Testament chu i vet a le Jesu Christa ahi ti chu na. Christa bouseh chu chonset Satan khut a kona eihuhdoh pau chu ahi ti chu. Hia chu ivet a le kasopite ho, Michael hi koima dang seinau hilou ding ahi. Jesu Christa hung hi ding ahi. Oh, ahinla Jesu Christa chu vantil ahi iti nau hilou pi chu. Ahi chu laiya Michael kiti jong hi ve tau. Michael vantil kiti lou pi chu. Michael kiseina jouse vantil kiti kha lou pi chu. Oh, Michael ati jing hi. Matthew Henry Bible Dictionary commentator minthang pen pa chun aseina chu, Michael kiti hi Jesu Christa prior to incarnation a dinga code name, Christa, Christ code name khat ahi ti chu. Mihem a hung pen masanga Old Testament khanglai Jesu Christa kiminvona khat ahi ana ti chu ama hi. Hiche Michael hi na. Hia chu Michael hi vantil hung hilou ding ahin, Jesu Christa mama chu hung hi ding ahi ti hi kichen tah a kimu ahin, ama bouseh chu Satan khut a kona mi huhdoh pa chu ahi. Oh. Spiritual battle a kona vantil in jong nahuhdoh thei pon, only Jesus ahi. Hia chu Michael hi Jesu Christa hung hi ding ahi ti kichen tah a, Pathen thu in hinsam tah a eipeh diu ahi. Abana kahin sei diu ahi, tah ngai hiti uve. Daniel bung 10 chang 21 ve kit hiti uve. Ahin thutah thengthu bu a kijih lutsa ana um chu keiman nangma kavetsah ding nahi. Chule hiche thil ho a hin napipu pau Michael tailou keima eipanpi koima aumpoi ati chu. Pipui ati jing ahi. Michael kiseina jouse hi pipui kiti jing ahi. Na. Chuchu the archangel kiti chu ahi chu. Hia chu angels akiti poi, ama hi the archangels kiti ahi. The archangels kiti. Matthew, First Thessalonica bung 4 chang 16 ho chu isim a ahile, Pakai chu a-o toh vantil pipui ogin toh hung ding ahi ti chu la na. Hia chu Jesu Christa hung ding chu vantil pipui ogin toh atekah chu. Which mean, Jesu Christa hi, na, vantil jouse chunga pipui pa ahi atina ahi chu. Vetsahna, the archangel ati chu. Arch kiti chu ipi ham ti ding ahile, inting tobang seina ahi chu. Inting chu mi jouse apu ahi chu. Chuti chu van mi ho jouse lang, leiset a thil jouse jongle Jesu Christa vanga kikhai ahi tina ahi chu. Hiche athaneina chungnung pen pa chu seina ahi. Chule Michael kiti a meaning hi ihet uva. Michael kiti a meaning hi, who is as God tina chu. Pathen tobang tina ahi. Ahile Pathen tobang chan a um pa tina ahi. Na, achuti le chun, hiche Michael hi vantil meimei hipon, enigmatic figure khat, divine nature khat nei tina ahin, ama chun Satan khut a kona eihuhdoh thei pa bou ahi ti kichen tah a, hiche Michael hin aphondoh jing ahi. Michael, E L kiti hi El hi chu na. Ivet na ahile, Elohim, God hung hi kit chu. Na, hiche ho tobang jong tamtah um. Hia chu ivet na ahile, who is as God, ahilouleh, who is like God, ti chu adih a hung dih ahi. Pathen tobang chan a um pa tina chu. Ya, Jesu Christa tilou, adang koima um theilou ahi ti chu kichen tah a kimudoh khat chu hung hi ahi. Male Bible chang khat chu ive kit leu hen, chulai ve to. Daniel bung 12 chang 1. Chule, chuche phat teng chule, namite chate a dinga, ding jing pipui lentah ati kit ta chu la. Namite chate a dinga, chulai, hiche Bible translation hi kadei be poi. The Prince of your people ati in English a chun na. Ahile, Michael chu hung dingdoh ding, chule nam khat ahung umdoh a pat na, chuche phat chan geiya ana um khalou, gimhe suh phat khat hung um ding. Chuche phat teng chule namite chu lekhabu a amin kijih kimu sese chu huhdoh um ding, chuteng tahle Bible chu aban sim be ahile, ling jong hatah in kihot in aban tahle, mithi ho jong hung thoudoh ding ahi ti chu. Hia chu ivet na ahile, New Testament langa chu ivet na ahile, koi ham ahung tengle mithi thoudoh a, chuteng tahle, thutanna kipan ding chu. Hiche lai mun a hi thutan ding thu asei chu Daniel bung 12 na a. Jesu Christa van houbuh a pipui natoh hi chu, thempu natoh hi chu. Ama chu ahung dingdoh tengle thutanna tonsotna i destiny u kikhenna pen chu hung kicheh ding ti chu na. Hia chu hiche Michael chu ahung dingdoh tengle thutanna chu boncha achaina le akhumkhana pen chu um ding ahitai, atina ahi chu. Hia chu ivet na ahile a character jouse hi Jesu Christa toh hung kitoh soh kei. Hia chu pre-incarnation a Jesu Christa code name khat mong mong chu hiti vang chu kichen tah, kilang khat chu mudoh thei ahi e. Na, hia chu Daniel bung 12 chang 1 chu vele chun Prince atin, hichu, Jesu Christa chu eiho dinga leng chapa, Pathen chapa, the Prince of Peace, na, ama chun thutanna abol ding. Chuteng tahle aman thutanna apat teng tahle, hitia chu leiset a chu ijakai a asepha kikhenna jouse, athi ding le ahing ding jouse kikhenna chu aboncha um soh kei ding, lekhabu a min jih ho le kimin jih lou ho jouse kikhenna um soh kei ding, ati chu. Ana hichu Michael adindoh teng le um ding ahi ti chu, hichu Jesu Christa kiseina toh hung kitoh chan ahi. Hia chu Michael hi sopite ho, angels meimei poi, hiche enigmatic figure khat ahin, ipi ham, figure chom le, ipi ham, hina chat chom beh khat nei mong mong, i vettoh chan le Jesu Christa kiseina jouse, Jesu Christa character jouse toh hung kitoh chan chu ahin, hia chu ama hi angels meimei poi, ama hi the archangel, the Prince of Peace, Jesu Christa kiseina chu ahi ti chu kichen tah a kilang mama khat chu ahi. Hiche Old Testament a Michael kimuna chang chu ahin, New Testament a ga ve kit leu hen, Jude bung 1 chang 9 na hin ve kit leu chun, ahinla Mosi long chungchang thudol a vantil pipui pen Michael, Diabol toh akinel chun, ati. Hiche muna hi Satan toh Jesu Christa Mosi long kichu ahi ati. Hia chu Jesu in, hiche Michael chun Mosi chu ana thodoh ahi ati chu. Na, hia chu Mosi chu thina kona thodoh, hia chu, ipi ham, Matthew bung 17 na a, lhang chunga Jesu vo kikhel pet a chu Mosi le Elijah hung kum ahi ti kichen tah a kimu thei chu na. Hia chu Mosi chu tuhin vana um e ti kimu thei chu. Vana hi koima dang um pon, tua hi Mosi le Elijah le Enoch akihe in, adang koima kihe pon, adang ho hi lhana um ngen nalai. Hichu kichen tah a Pathen thun eihil u ahin. Hia chu Mosi chu ana thodoh ahi ti chu kichen tah a kimu ahi. Ipi jeh a Mosi chu athodoh a, athina kona athodoh a, ipi jeh a Elijah chu ahinga vana ana lah ham, ajeh chu Jesu Christa mithengte puiya hung nikho teng le mithi atoudoh ding aum in, chuteng tahle ahing thina tep khalou a Jesu hung ngahdoh jong i um soh kei diu ahi. Hia chu Mosi le Elijah chun mithi ho ahung thoudoh ding ho le ahing nalai ho Pathen toh kimuto ding ho vetsahna symbolic a chu Pathen amate din avetsah chu ahi. Hia chu Elijah chu prophets of prophets ahi in, Mosi chu dan thupipa tia ana vetsah ahi. The law and prophet kiti chu Elijah le Mosi ahi. Hichu Old Testament, New Testament vetsahna jong hung kit ahi. Na, hia chu kichen tah a, hiche muna chu mudoh thei ahin. Hia chu Michael chun mithi jong athoudoh thei e, akiti ahile chun, ama hi angels meimei poi, ama hi pipui Jesu Christa seina chu ahi ti chu kichen tah a kimu ahi. Thuphon bung 12 chang 7 chu sim kit teng le, chun vana gal kisat tan Michael le avantil ho chengsen dragon chu asat tauvin ahi. Hichun dragon le asolchah ho jong chu asat thoh tauve. Mu uva, dragon jong chu Satan vetsahna dinga code name khat hi chu, enigmatic figure khat hi chu, dragon tile Satan seina hi chu. Hiche banga chu Michael jong hi Jesu Christa seina code name khat, ipi ham, galsat lampanga code name khat hi chu na. Host of angel, vantil jouse chunga vaihom le thunei vaihom, thilsem jouse chunga thunei vaihom pa ahina, galsat lamkai pa, chonset galsat lamkai pa, chuteng tahle mihemte huhhingna ding lampi tohgona dinga lamkai pa, ijakai a lamkai pa ahina pa chu hiche Michael chun ahin vetsahna ahi ti chu kichen tah a kimudoh khat chu ahi e. Sei ding tamtah um nalai e, Michael chungchang hi sopite ho. Ahinla hiche Bible chang nga seh seh a kona hi Michael min hung kiladoh ahin, adanga kimu lou ahi. Khatvei vei le Pathen jong hi vantil tobanga kiseina jong um tho hi, hichu datmo ding hilou ahi. Vetsahna, Potdoh bu bung 3 chang 2 na chu sim ahile, Pakai vantil chu hambuh lah a kona meikong a hung kilah in ahi. Chuin aman aven hile, veuvin, hambuh chu meikong a kouvin, ahinla hambuh chu akavam poi ti chu. Mosi henga ana kilang pa chu, Exodus bung 3 chang 14 sim ahile, keima chu keima kahi, Jehovah Pathen, Yahweh chu hi chu. Na, hia chu ivet na ahile, hiche pa chu Bible chang in Pakai vantil tia aminsah kit ahi. Jesu Christa prior to incarnation a ana kilah nau ivet na ahile, aboncha Pakai vantil, the angel of the Lord, ti tobang ana hi Bible chang record abol soh kei. Oh, aban tah le, vekit leu chun, Joshua bung 5 chang 13 pat 15 hi vekit leu chun, Joshua Jericho naiya aum pet chun, akhudah in aven ahile, veuvin, amasanga mi khat achemjam asadoh san, akhut a achoijin adingin ahi. Chun Joshua'n akoma anaijin ajah, keiho lama pang nahim, ahilouleh kamelmate lama pang nahim, ati. Chuin aman, ahipoi, Pakai janel lamkaija hung kon kahi, ati. Chuin Joshua tola abohkhum in ahouvin ajah, Pakaiyin nasoh henga ipi seinom nanei em, ati chu. Joshua in hiche laiya, hina abohkhup pa hi, the angel of the Lord ati chu. Ahivanga chu Bible chun vantil bohkhup ngaipoi, chibai kiboh ngaipoi ati chu. Achutah le Joshua in abohkhup ma chibai boh chu Pathen tina ahi. Hiche the angel of the Lord chu koima dang ahipon, van sepai lamkai pa Michael, Jesu Christa chu hiti chu kichen tah a kimu kit ahi. Ipi a Jesu Christa Michael chu vantil sepai lamkai pa tia kisei ham? Israel chate jong chu Egypt gam a kona ahung kitoldoh a chu Pathen in Israel sepaite ani tia ana minsah ahi. Pathen in achate mihem ho jong asepaite tia ahile, van sepai ati tengle avantil ho chu seina ahi. Hiche sepai jalamkai pa chu Jesu Christa ahi atina ahi. Oh. Hia chu hiche Michael hi ivet teng ahile, eiho kampao in ahilchet hahsa mama jin. Hihenlang jong English pao ho ivet teng ahile aboncha kichen soh kei jin na. Hia chu Michael kiti koima dang ahipoi, divine nature nei, chuteng tahle sepai jalamkai pa Jesu Christa chu hiti chu kichen tah a kimu ahi. Thuphon bung 19 na hung isim teng ahile, galsat lamkai pa ahina a, koite khat ahin kichoi a sakol chunga hung touna jong Jesu Christa chu kisei kit ahi, symbolic nga. Hiche chu hin hia chu Jesu chu van sepai lamkai pa ahi mong mong e ti chu Michael in kichen tah a phondoh ahi. Hia chu ama hi Gabriel vantil, cherubim, seraphim ihet ho meimei tabang, Satan ihet ho meimei tabang ahipon, Jesu Christa hi vantil meimei ho ihet u tabang khat hilou a, ama hi figure chom le khat nei mong mong. Hiche vantil le mihem ho jouse chunga thunei vaihom pa, sepai janel lamkai pa chu Jesu ahi ti chu aphondoh nomna ahi. Hia chu hiche character ho chu mudoh thei ahin, Michael vantil tabang khat meimei a gasei lele a, tunin Michael vantil ahung tai, tunin Michael vantil gal eisatpi tauve ti ho, po meimei a gasei doldol chi thei hilou ahi. Oh, hichu hi Bible het apoimo dan chu. Ahinla Jesu chu vantil ahi iti nau ahipon, ahinla Jesu Christa chu prior to incarnation a ama min khat joh ahi ti chu kiseina ahi. Vantil ho jouse chunga vaipopa, vaihompa tina joh ahi ti chu iseidoh nom u ahi e. Hichu tuna isei thei chan u hihen lang, akit lang tengle, vantil thudol sei ho chungchang a het nom be um a, ahile amaho thusei ho toh Bible a sei ho phatecha kahin suhbeh kit na, ini kihil kit diu ahi. Hia chu nei ngah soh kei kei diu ve o. Tuchan hin ngai ho jouse Pathen phattheina boh hen lang, ipi ham khat beh chu nahetdoh tei diu katahsan in, thutah hetna lama nakalsong jing hitiuve. Pathen bonchan phattheina boh cheh tauhen, kakipah e.